Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Díomh cholíní cin cruúil sibh fis cóideis bheith eáiréis. Mohíonn sé nach raimar ar fud le chéile le fada inús. I don't know bhú se, but just níl pééis bheith libse le fada. Yeah, tá sé amscí glóir tháinig mé bhála don nula agus chun mé thuú Lucy ach bhí sé sin míohin ach mohí sé go raibh sé bliontóhin fin am seo ach faoirní ach mé thuúirt an lá sin ach chunas ra cuasaí le Thar nula agus gahairt mar sin. Ní raibh mé ná mór an a dhéanamh agus ní acha mé mór an daoine níor ag méid ar hidáthe chun níornírá. Bhí sé Jackar glóir bhí sé ar an tína gom sibh se eáil ar an nósbus ní raibh an deis goin. But tá sé deas a bheith ar as cos bhí mé burtha faoi cursí COVID sáile agus ag déanamh an COVID test agus an PCR agus bhí mé burtha faoin eitilt agus gacrod bush. Cúnamh sé tá marráis ach ag múna ar lína aríist. Tá sin kind of le John bush, we move. Irá sin nóha. Futa Lucy, chunas tá tú? Yeah, tá go bra. Ag múna na Gaeilge faoi láthair agus sin an aisteach ní bhhí am ghfuil am imúntar a churbe. Mars gná déirm sin ceapan ar gach ile Podchraoladh. Ach tu gachart grand níl ag déanamh mór an chun arna insint Tá dul ar hiúlóid agus ag immert just dance ó am goham. Holland? Yeah. On spree agus bíon missí mód just í bratneir what the hell cadtá a dhéon. Ar an Podchraoladh nu cé ghúil sé có Jackar agus ruí sáile táid ag lé ar leanta sira agus tá sóimiid an sin so lena leanta sira a bhí agan or bhí mar níos óige. So Lucy céin sort leon sira bhí agus tú mar frásta. Brála an tupa seo ceapan go sé cóglóte is ílam ag smaoinmh siar ar leanta sira. Nuair bhí mé óg well ma héal ar fád really ní achi mé hain nó mám cos just ma hain agus mám in ar deilech ní achamar ar thuras staycation riomh mar bhí sé gáí ra chustaí nachfuil sin có arónach go raibh sé níos chustaí fannacht in éan ná dul chuig na Canaries nar le mar sin wild yeah seafóideach so chumar chuig na Canaries faoi frí chuig Maspalomas le mahantini agus bhí sin anjas agus tá mí téistil chuig cúpla áit agsúla Paris tá téistil chuig Paris cúpla ó agus mé níos óga ní arna mé mo chéad cumíach nó cheannáirtú so bhar tíamar dul chuig Paris nóir a bhí iad san arsúil ar sa scóil an snach mé im éanaar so yeah Sin nasáis leim sir nachine se arthú arénas. Ní bheach mar chuig Florida na Maynard mar sin ach just an Europe bhí se go hálan agus tá neart cuimhní deasa agam. Cad fud féin, Rachel? Bhí me se cosú láta níor aci mé riamh ar staycation in Éireann amachán bhí mar a gcóí ag dul an Spáin. An sin ó Claire televíse gach bhlín an áit céine a ggur caiiciis i ri an teirí. nó bhí an tádarg arm in tuairtamach. Literally tá bháim gafa leis an Spáin. Bhí mé Ibiza, Lanzarote, Mallorca, mainland Spain, Gran Canaria, gach island atá timp in Spáin. Agus freisin bhí mé sa rank ó a bháin thu mar ag campáil. Agus níor hatan sé le bháim ar chóir ar bí. An raibh ag campáil in tents? No ní raibh caravan. Bhí sé jazz glóir. Bhfuil mé an soltas. I think just ceap bháim nach raibh sé kind of níor fiú é, just mar ar an aimseir. Cos bhí mar i túisceart an rank agus tá aimseir literally mar an ggéine ná éireann. Níl mór an differ. So bhí mé ansása leis because bhí mé capan mé timppel beidir 3 day agus bhí lins náha agus bhí slides agus gachrod agus bhí kids club agus rudí le déanamh. So bhí mé sásta glóir but just bhí mó géirí an bheith tug an na graine. Agus nuair bhí mé cuaig déag ceapam thuí mé agus Maclán chuig Nua Eirech agus Florida. Oh, Disneyland, Harry Potter World.
bhí sé crackáilta. Ba bhrealam dul arás because even though go raibh mé an mod éigear like ní cihann le mé like go thomláin. Tuigim sin ní chuimhníim like an chuid just na blianta dégóra I don't know. Céir éon tuis gona gur dégóir. Níl céad go leid gom. Ná chuir an ceist sin Ceart cabhfuil sinnéid. Ach yeah, so ní chuimhníim am like neart just na leon sira nachci mé arthú. Like I know go neachci mé chuig an áit sin, but like ní chuimhníim am aonda like. Yeah, mé sé fresh. I think just go raibh an umarcaig tarliú agus ní raibh mé an like dílá leis. Like ní ro óg. I know go raibh mé cuaig déig. But like in a rare like Tom buick us na pictory because like I think I remember it, but Cap actually just go well in the pictory like a coward lum. Yeah. But yeah, who am I chuig Ennis kunde an Clare like Orwan. I think sin on Florida Ennis. Yeah. But I think the rev on Fácéine ag Moam like vi she goni ag lyric staycation in Erin, but vi like cúpla ruddy you know like my roadblock epi like an Aimsir Mílte an bra an Aimsir and Erin mátá tú géirí rud ag an of last minute like go hick on char or whatever agus an darna rud ná an costas like bhí sé an costas céine dul átaigh an Erin ar fa like deir seachna no dultha an Spáin ar fa caiiciis like all inclusive so just rinne sé níos mó cíal. Bhí mise ar an wallet mar chuúmar go caiir na mát chun é Weo chuile tarig nor bhí mé mar fásta mar bhí B&B ann agus bhí matistí cordú leis an balantí faoin am seo agus bhí Westport House on so bhí sé kind of like Disneyland Florida for the West. Níl sé go like well tá go máach tú mar fásta ach níl sé like intachá ach fan mar antá na fás mar bhí mar fásta ach I'd say go dtí go ra mé Beiidir ranga cair sin an leon de sira bhí agan chuile tarig like sus go dtí an pointin ar bhí mháam ag iompar le mo Thar is oige. Ní ra leon sira bucáilta acu mar ní ra agan cé go lús bhaid an pásta ag teach. So bhí mise like shaping díis agus bheith like ag kickáil sus mar ní ra leon de sira agan and 6-year-old Aoife wanted her holidays, you know. So who mar on ar fa ihe I'd say ar like a new law Jake Javi me lunasa so who mar on a fa ihe one agus sa carwala bhí mise like you know throwing shapes in the back of the car she dad like got that garward I was like bhí well I hint to see her wem dad agus ní ra sin ag law one like I wanted a holiday. Sorry, I wanted to go on holidays and we got a holiday. Iconic. And rud not like bhí sé sin well, I say like a níl lá Jake rugam drethair ar an fiú an dar lás fihe me lunasa so like mom was ready to pop and then just you know gonna be simness yacht she was like fuck it rock about there this era done bitchin nor bhí mé ranga cahar who mar chuig an Spáin don Raidió Rí-Rá so bhí me deforní sin an mé bhí she like I bet you grab sin Captain Grau she's man's color Renos agus bhí mo Thar is oige ní ra eisian ag cosnú sa fanscoil go fóil mar tá trí bhín idir gá fásta aganne ach chuimar chuig salú cúpla or mar cos lei sin like formam áirte hahanléhí agus an sin like seo spás like tá Portaventura an tá sé handí an dul an tá an trá in acha láfa agan tá in snáfa agan tá sin go bra ach I'd say go chuirma an like orháin gap trí bhblin tá like you know cuasaí aganne mar tá chuí ar mar firm agus ní ra iad sin like ní ra fiú passport acu go dtí go raibh sin idir bblin agus bhí mu idir gáil go salúdá ar leon sira idir bliana agus bhí arthú like passport áil de sin so ní ra mé cóla a sin ach bhí sé chaine just caiir na mát chuile tarig. Caiir na mát just tá áitna a bhd níos nasa an in Éireann. Sin fear. Like is ás jazz tá sé jazz chun like you know deir seachtainna or no condol on or one I wouldn't be dying condol rash on like you know.
No, tá sé glóte ar fá deir seachna. Chuig mé an ar chuirt chun mo chara eáil gus sa teachchaíon sin agus chumar chuig le spa agus bhí sin go hálan an céadú riomh an tain ó riomh a neochi mé chuig spa ach bhí sé an jazz agus an sin chumar snáb san agus. Tá sé jazz ar fá le deir seachna. Tá sé granfordó mar éonirtá breath or my history teachta níos nó nólag má hampla. She me catá web mar tá sé cojacker just bruntan sa ceannach do maithair I've given up. Inis bín by voucher go jazz done dul deir seachtainna out or whatever. I'm cé ná? She's bín cáthir am go jazz. I'm oh my god. Méid sin áitna eile sin tír tá tú sásta le cáthir na mar sé cearlóir. Gas. Caihé mé a rá though cos dar nóí nílach mé héin agus móam in ar gláán ach liv se tá níos mó i bhar dailig. Deirhan ghfuil sé an strasfar ar bhar dismothirí leithanta sira a flaáil don bhéid sin duine even cuaigir burt capper or whatever bhí mé just explain version agus si big leir nóir chuig tú hen chuig salú agus chuig America sé có difriúil bhí mám just mé héin agus mám she's tucha sí é áte rockí me se no wonder fiúch siad áitna gur even lo dul chud a blin bhfuil siad compóir dul chuú chud a blin déine sé chiil bhí just a ceapan sin sin ví tú ag coint faoin le Keiko Jackers atá sé ag léanta sira a flaanal. Nuair a bhí mé a bhád níos go béidir bhí mé ar rang trí nó rang cethir i munscoil. Le linn an cásca ceapam, bhí dúirt mó tistí go raibh mar ag cuairt ar mó colcathacha i Málaach lia. Agus sa bhí mar dul ar an motorway. Agus bhí mar málaí chur sa bhúis mar ceapa mar go raibh muid ag fánacht inar i dteachar colcathair ar fá deir seachtainna aber. But an sin thuí muiad as an exit chuig an airport. Agus just cos mo am timp sa car agus dúirtí tá actually dul chuig Lanzarote surprise. Agus bhí mar but scéal greannmhar thusig mód dra thar níos óga cuioine cos bhí sé ag tanniu le mo colcathacha eáil. I wanted to play with Barry and Declan. I'm too idirir tá tú dul an spáin cop on. Cur tú ag gwibhna dom rinne móambrod cos ní sé có iontrach le do scéal ach cuimhín rinne si bhar an cosúla sin. Bhí mé i rang ag cethir ceapam agus tháinig mé amach á scoil agus dúirtí amórach ba mé dul ar leithanta sira chuig Gran Canaria an chéadú a neachmar le hantíine ceapan surprise bhí an ó antíine chuig móam agus mé hain mar run déag móam as píide ach mar runtanas don bhirt agan agus just rinne méid glán darrmaid air go dtí ganir tú sin Rachel agus sé go glóte. Tá sé glóte. Is mai an rud é dhéanamh duine duine eile, but deirhan greibh sé anstrasfar do tiismóirí go háirithe just mar eile mar drathir níos óige. Is dócha go raibh nó níos sinna tá branarm. Is dócha go raibh planana aige don léanta sira as an scóil, cos ní raibh sé ar ólas ag raibh sé ag dul léanta sira. And then bhí mar tiismóirí just no, you're actually going to Spain. sé cuioine. Cuirt faoin an léanta sira an céad léanta sira a bhí tú ar riomh, cos bhí mé ag smuoinmh siar. Bhí mé ar léanta sira nuair bhí mé sé mí. Huí mé so huí mé agus obviously mí given lom, but apparently dar le bhhaamarí nos bhí mé in Ibiza. Sulla raibh mé iconic. No wonder. So, that wasn't a setter. Yeah. It's so on brand. An cihan leat do céad léanta sira Aoife. Ní cuilim an céad ó a humor chuig caiir mar cai mé adháil a cuilim an céad ó a bhí mar Spáin. It all just merges into one, so an céad ó humor chuig an Spáin. Just went on one big holiday. I suppose on standout memory thought agam den léanta sira seo and this is no reflection on any member of my family. Mar ddrathir
cahar nó cúig bliana díos, right? Agus bhí mar pacáil sús agus bhí an tuair siblionní eile ag dul chias agus ceapan mar go raibh áir darthar le mo hiistí. Agus ceap mo hiistí go raibh áir darthar linne. So tháinig mar ar an bus agus an sin tháinig artistí ar an bus like chuig nomination and we're like lads call Laras like níl sé lin no níl sé live and like we were panicking in at this point so like rip me ad sus goji on ors on reach agus bhí sé just in this sea like in steps amach like in accolation theirs ag cuioine mar like the bheagnar kind of aces spawn Home Alone 2 Lost in the Slough Look at Jay feature Carclore agus Postlin. It's okay because Bay with your ration blue I gan tree blina but grand sponsor I suppose like on Cade like Jack with me to agam own online sin no does I go Fort Ventura an Cade mar like ní ra mé a team park ceart suscasion like mean bhí fun fairs a chocht chuig an cáthair in stríist ach níl si like I gomráid le Fort Ventura in Anchor. Bhí sé sin go chiantach nó ag dul chuig an like water park freisin mar níorach like slide amháin Leisureland bóhain atá agus níl sé sin I gomráid le na water park so I suppose just ach tá sé Jackar chocht ar cuimhne mar dúirt tú Rachel mar like just tá sé kinda mar blur like tá sagad go hála sé agus mar curtain tú like the mar caian tú the mion sheer baitú an chocht there like oh yeah like cuiile mé sin agus cuiile mé sin ach tá sé Jackar just kinda swinine bhar ar an pointe breise. Tá scéal greannmhar gom faoi Fort Ventura thuí mé chuig salú le mo bhúcail like obviously níl sé mo bhúcail leis nuair bhí mé like nídéig like nuair bhí mé just cruic na leis an céadlín in óscoil agus an céadlín sirbhí gin le chéile agus ní raibh sé sa spáin riomh in a héal so thu mar chuig salú agus Donamar in Ostan it was like horrible so funny like ní raibh sé go maiid ar choir a bit but like bhí sé cheap as chips so but ar aon thu mar chuig Fort Ventura agus bhí agla ar like ribh na roller coasters so like bhí dul ar na roller coasters a le go main yeah, be me like big red flag. Ick. I caught the ick. That relationship did not last much longer. Yeah, we made cold brain. Like literally, we made see like air in the roller coasters. Le lava trasna like le oig fargach but like folks like now I'm kind of be like I was like well I'm going on them anyway. Yeah. Mars ceart boss babe sin cógranmhar Céird frúta Lucy agus na céad cuimhní ar leithin siar. Well an chéad leithin siar a nach mé ar ná well gur thug mó mé chuig bíorit sa rank bhí mé like hart ar a hain just an bhirt agan agus ní chuimhnm seo ach I gcónaí nor bhí mé níos óga like thosaigh mó am a gáire ag smaoineh faoi ach like bhí mé gcónaí I manocht ar an trá obviously bhí mé like hey no beidir ground no bhí mé hart ar do because bhí mé an seasamh agus like siúil so bhí mé gcónaí just like stripping off like because bhí na lanmh no na babbies no whatever ar fád ón rank like na cín Frank or whatever beads in our pod nocty tain so be much like oh I stayed some collie snava wint yeah ní cuian sin darnoí fehain blino hin saolig ach an chéad cuimhne atá agam ná I Sardinia or Sardinia a bhí an mé hain móam agus ceapan cara le móam a bhí linn bhí mé hart ar cahar nó hart ar cahar I'd say cahar blin
blindíis agus thosaigh mé ag seint an piano. Ní félam an piano seint mé I just add. No protégé hall an seo. Agus just thosaigh mé like átheint because bhí cean in our like B&B or wherever we were. Agus bhéin just like slamming on the keys like agus sínig Rick Foster. But apparently be even le gachtain é, so I don't know, maybe I was just on glow or like mar sin ach dámioch páiste ag déine sin agus mé géirí ma croissant bhéin on argo. So I don't know. Ach yeah, ceapan sin I don't know céim fá gur cuimhnam sin ach sin just cuimhne a cheasan amachtam because actually cuimhnam a bheith ar an piano, you know. An ar tú ceol don orteist. Absolute Aoife. You know, okay. No, mar Stan a going to garage. Be like piece of earn study in it was like Dean, it was called Sea Changes. Agus on piece of Kyolis massa chulame riv Burnham Dean. Givanusok like curtain trail off mar show like just you know interlocking and just like being shake brew air on what you call on piano agus tashe ufosach. Fearr. Ar an piano. Yeah. By a nasc leis an Podchraoladh fi láthir. Yeah, Daniel should have been on with eáil, it would make sense. Okay, yeah, úfosach. Ach, just nervy to kind free ag seint an piano sin an night terror hána rá agam. Jerhan gur fuair sé in sprád weimse. Yeah. Oh, Kingsha, yeah. That's grow eisian actually a githe a chuid croissant. On last year I was like, I've got an idea. Go grammar. Cén áit is fearr taréis bheith ag tastal sus go dtí an pointe seo. Níl am an swinmh ar like áit amháin cos Tom taréis a bheith I golóir átainna like Tom tá orm. Ach beidir má raibh orm ceann amháin peoch amach is bhí mé go thumlan gafa le Langcowie nuair thuúmar tastal taréis an Ind Langcowie in Malaysia because just bhí sé códeas tá sé ar intína gomdul arás. Or else beidir is even lom an Garman. Tá culcarach a gom agus coníonn arthú sa Garman in Munich agus thuí mé an cúpla or chun like cuairrta arthú agus thuú mar scéal le chéile agus freisin tá like Oktoberfest an agus just tá gachród like tá an architecture códeas agus you know just tá like on Machen Woody le Jane van. Yeah, I just really like Germany. Curd food then Lucy. Yeah, the co-jacker áitseáin a fiúcha. Ceapam caithí mé trí áit a fiúcha. Ní féidir am dúir áitseáin. An céad áit ná Paris. It's even in Paris. Very right. Oh yeah, I know. Like Tom Hastel on, I'd say ceapam sé orinish gachéine like Tom gafa leis an gachar sin. Caithí mé a bheith im choníán á mégan le masil like just go hálinn. Áit gur evenlum ná an ísiltíir níor mé ach in Amsterdam or Amháin ag a bhí san idag ach bhí si just go hálinn bhí mé ar ma havín so no agus méid siúil timppel agus bhí sé just an chumpórdach agus bhí na daoine go hálinn agus bhí na blahanna ar fad mu mar chumar I mí abrán so bhí na tulips mu bhí just go hálinn agus is even am áitna ina bhfuil like isca haar timppel arthú. Cé nach bhfuil Paris nó Amsterdam tá si de leir na tíre tá fós na hain timppel na hátas so is even sin agus an sin áte ag an eile Jerhin sé cójacker like just an bhéid sin áit álanna. Cai sé áte an cuis airga ach chun an iarna int an ceapan go beochan béal an bhuirid chun dé muo. Man áit bhfuil cloiste isce. Oh yeah. Yeah. Yeah, that's just go hálinn. Is even an airga an sin sé fián agus clás agus tá trána just fada sin agus glán agus yeah it's even mé agus chu mé an nuri god fifth is saying an sin an nuri sin crackáilte chu mé an nuri agus ar fa seachna agus just bhí mé chós ásta a bheith cuisearga a ríis bhí an just áháin a fiúcha de brom níor mé an sinnéanamh. No, fiúch mé gás ar tá ná bhí ver caiite a ceir áit. But even lom cófifi Thailand or humor an taréis an oldschool hu mé héananig Rachel agus cúpla cara eile ann. Dus bhí sé ionach jazz. So hahan sé sin gomórlam like be even dul arás nó na nua áireach ach chu mé an nó bhí mé sa orteist chu mé an leis an ceol for bhí mé seintlógus mé mar Jaguar agus
humor an fra seachtain bhí cúpla gigs agan an sin humor go Phantom the Opera das bhí tam iontoch wa agam so níos agam ar hahan an caharlum nó an hahan an tamnum ach bhíomhm do arás ríist ar inos ach foioi ní mar an mór an tastalíanamh le linn an fandéim ach an ráú an éáit nua eálasí. Yeah, chuig mé chuig Malaga actually le mo chláán like ma hantíine agus scacart mar sin i nuri an mí úil an nuri agus bhí sé go hála ní mé an riomh agus bhuaigh sé like bhí sé níos fearr na éan bhí gacéine ag cahabh meas fiúar na sráid na agus é like fé hocht céim agus ruúdí mar sin agus just bhuaigh muid an chompórtachán freisin bhí like teach agan lena chéile gachtainna ag fannach sa teach chéine so níor ag mar an teach mór an chun níorna insint bhí mar an ar hermits ach bhí sé go hálan freisin chuh mé chuig an gréig le iad chumá to be honest bhí blin ionta gagam Saoire ionta gagam chuig mé chuig an gréig chumá le iad agus a bhain chéile bhí mé an lo nóir bhí mé hartar cathardé chumá chumar chuig Párás antipárás agus Santorini agus bhí sé anjas like bhrálam dul chuig an gréig libse ceap mis áit álan í ach níor bfuin mé sultas an am cos bhí mé le iad you know like whatever it's fine but it's even a miad just disclaimer beag but I just caiicí leis bhí sé just an number ní raibh tú agus mé fé trí Mamma Mia fantasy exactly bhí mé géirí you know like búla le bucail all an gréigach but níor an tuairlún agus mé is show me le iad Céir fú féin Rachel well obviously doha but like bhog mé tíre so like sin like huge ach ribh sin ní raibh mé ar etlán ó like tú an pandéim godí like gur bhog mé go daha ach ag an am céine just mar dúirt mé like níos luathe like ní raibh deis gom nuir bhí níos aga dul ar mór an like staycations so like thug mé an deis ar an pandéim chun like tastal timp na hhéireann agus bhí like deis gom like áit na nua eáil an éan so like hu mar Aoife mé féin Aoife agus like cúpla ar cairde ar rinne múntuirt bunscoile le chéile in manúd hu mar ar staycation agus bhí sé just ar seach na but nach raibh sé go bra Aoife like bhí mar i dingle corcaig dingle an dangin to burner agus Waterville sinné an ra? dus na triáisna sin. Agus an sin thuí mé chuig Cahar Kilceannig freisin an seachtain seo le mo carda ón manscoil thuí mé chuig ní cihann lom an animar an óstán, but it's like spa. Oh, go hálan. Like spa cáiliú letá ag cabhán. Sleeve Russell Taverner Russell agus bhí sé go bra just ar faúpla lá so bhí like bhí sé go maiid chun rudí nua aáil an éan agus an sin ar nóí bog mé an seo agus bhí cúpla léanta siar a gom ó tháinig mé an seo le chu mé ag Abu Dhabi agus Dubai freisin agus bhí sé ar intína gin dulthaigh Tanzania ar fa seachtain nuair bhí mar saoir an scoil ach just marial ar COVID just kind of curmar ar ceal just ar fa cúpla seachtainna eile just Tom kind of burtha faoin like travel restrictions agus bhí mar sin just in case Jane an réaltas rud éigen crackáilta cos just aranta dearan siad like nílíonn cead ag daoine ón tíir seo Chapter ash níos mó or whatever so I'm just gonna fan an seo ar fa cúpla seachtainna fiú é faoi láthair agus dahir siad na rialacha like cóiscopa sin like thought I literally like in ní chuann siad aon like notice you know the way in Erin Jane and siad on cinenne and then but like Jaren siad like jadánach they mu a innovation like an seo they're just like anish níl cad ag aine haar seaca cuaig dolamach níos mó or whatever and then you just have to follow the rule like so níl aon like warnings tá sé crackáilta ach I suppose bhí an tálam sa leis an fandéim nó ag thuúsna fandéim a mar bhí tucéidí go Hamilton agam
an fihe níú lá Jimmy fearr fihe. So a hui mé héin agus man sibliní agus mo cocahar hall go London cné eáil. Ach le cuiidem a bheith ar an plane agus an lad in acalum fi like sanitizer aige agus cuiile am a bhí duine ag casach nóir ag an bhí like a sanitizer ag ggóil ach like bhí mé goire ag an am I was like no like níl sin chun cabú like níl seo commór sa ceapan daoine go bhfuil sé like toidir le hin desíire chun tatu dhéine ach literally like a tháinig mar rás agus an seachtain na dhéisina was like right so sin Creek leis an scóil pan blin seo gan rilih ag bhí an tálam sa freisin mar tá an tamont agus bug mé ras go galamh ag tús na fandéime nóir doscail nuirdaí suas bhí mé an le tamáint timppel an chundé like so bhí rin mar cúpla turas léithú go chunamara agus rudaí agus bhí an samagam sa síswimin agus rudaí mar sinide like just rudaí beagach rudaí jazza bhí an sin obviously bug mé tír ach níos amúna tú sa chóir ag an am seo Lucy ach an tairigh se caite rinne mar like a lán road trips agus ag an am seo nírá tú an gol go dtíar an airport gan cút like it has to be an essential journey go béire so bhí mar ar an trá cúpla ghilgails ach ní cuilumm KVM agus chuir mé like McDonald's in san map mar bhí mé bhí ocurturn so thosa mé ag tomáint agus like it's just McDonald's near me níorhearna mé like check ceart it's chuna rá an McDonald's shop agus thosa mé ag tomáint agus an sin like bhí tú an like na Etalán na eáil agus bhí Dublin Airport ag teacht chun tosaigh I was like shit mar tá like bhair an golas teacht gata an airport agus ba an like a garda an sin agrá like what is the purpose of your journey today agus bair marrá Tamaki díswim like buigus le dia bhí McDonald's ar an bóthir is teach go dtí an airport or like níl an can san airport a bhí Curtis Jackarm so formar our chippies gone a bheith iad bhébloid ach dus hit cúnas ar an córan or te gatan a fridára groundwich like ar an bóthir chuig an airport bhí sé caclóir ach dus bhí sé just grandver mar just cúpla ruirtí a hála le linn an fandéim nar chuirn like nar catan tú swing of sheer ar tá siad mad inis ach dhéanann sé cí an am like Well ag gglaart faoin airport an bhfuil ein fleanach go dul éáit beidir go luath I know tu rudí sáis aisteach fi láthair an bhfuil ein fleanach Aoife an bhfuil fleanach ar be agat Tá tucétí agan dó zigad an bliana so tá tanú go maiid an ggóil mar chuirtar ceala Táidig dul tucétí agan ó fihe but even lom dul agus kind of ceannig mis sem mochianar ihe amach I gunra mí ó hin so be even an frastal lei sin agus Beiidir like thuras beag timppel na tíortha a dhéanamh Thar an tairigh freisin like little backpacking tours ach fan bheicimiid. Tá sé ar intí a gom mí Marta tá seachtain ar gom ón scóil so le cún dé bé mé ag dul chuig Kenya gon safari dhéanamh níl aonmid agrathe go fóil so just brachan sé and then nuair téim a bháile don saoire tá maclán a lig ag dul chuig Lanzarote ar feadchaid gis cos brethla mo sean máthair tá very on brand agus chuirdeile ó sigis agus leún dé bé mé ag techt arás an seo den I milliúnasa so tá golóir le ag tanú leis chuir fi talí well darnoí sigis cumá tá ma iad agus as like van céile whatever ag fáil posta tá si tééis bhe chéile ar fa a rugach mé so níl some céird like ag lé ar hí like but si tá an bhir acu ag fáil posta faoi deara agus tá siad chun like an kosher bheith acu I Prague ba sin cúpla lá ní a zigas so ba sé ar an feú so dearhann gorachi mé ddíach ó zigas chuige sin agus tá sé ar intanagam chumá beidir do chuig nua éireach I mí mehih le mar chara asling bhí sé ar intanagam an déháinna dhéanamh I fithe den fi hain agus bhí sé ar intanagam mé dhéanamh an lína ach an sin beirteigh maiad an bhana se bheith aige acu I mí
Luna agus chuir sé ceir a bheith like a best woman. So dar nóí níor mé an a rá like oh no sás ní bhaid mé an. So yeah, bartic mé just fannacht agus taiisiil timppel na Europa agus beidir dul chuig America chumá ar fá like seachtainna nó go. Ba sé Jackar freisin ag techt as blina gobar chun dul ag obair an tairí nó ras chun like obair na mástruchttaí ana an blin so beidir go mahan ag mai tún an taistal im líonna? Yeah, ceapan fós go rockí muid chuig nu airach anyway ar fá like seachna. So is cuma. Agus an sin dearhann go maiid mé in isce ar fá seach caiiciise nó péróid i miúil. So yeah. Sinna cóide ceapan go muid ag techt go dearad á Podchraoladh inis ach tá shoutout na seachtainna agan, so ar shoutout na seachtainna an tatan seo ná leathanach Instagram nuair darb anam sport na man. Tá an leathanach seo a bhaisiú clíine atá ar an Podchraoladh seo. Níl is ací gúil mu ag déanú seo. Yeah. This is not sponsored. Yeah. Leabhardal Thar like no follow ar an leathanach sin mar tá sé ionach go bhfuil an spot like I suppose ag dul go sport na man ar an leathanach nua seo agus tá sé ansimú agus táid bant antatnamh as agus táid ag tuairt antaí G so maithú clína frio sin agus tásúla an go maiid a lán ólais ar an leathanach sin ar na bhlína. Tá sin é chuirde ní chráism ghfuil ón Podchraoladh seo hééis teach chun deire hana hain fi se anspríal leirt libh gals agus cuimhní siar ar na cuimhní atá agan so yeah bu mé ansoltas agus gurmí am agah gachéine as éistralinn inniu dear nó is féad libh mu a leút ar Instagram agus Twitter ag @gail_gals ar Facebook ag gailgals agus is bralinn ag clúisteáil webh ar na rífosna nó na DMs so is féidir libh rífos a cheola chugan ag na gailgals ag gmail.com Tásúlann go gluisí muid webh go luath. Slán go fóil. Slán.